Magega y'okokurerwa gose y'okwegererwa kwaye omowomenere bw'ekaunti ya Kisii, chingaki omorai bw'ense Daktari William Ruto anyarete koba akore etaro yaye ase ensemo ya Ichuni, bono nigo abamenyi korwa ase ensemo eyio banyare koba bagwesokia na kogikeria egekora ekio ase batebire nigo batachi koba bagwanchera nokoborwa kw'amasikani ande gochia ase omowomenere bw'ekaunti ya Kisii Doris Donya Toto. Gokwana chingaki echio nigo abamenyi abwo babere bakomwegerera Donya, na goteba buna nigo eruete kegima gose abwate omokia bw'amagenderero ase ecounty ya Kisii na mono kogikeria baria babete bakomwogerera chingaki echio na goteba buna goika bono abanto abwo nonya nabo tibaramanywa. Nigo babere bakogikiria egekora ekio na kogania amasikani abene abe gakoruegwa gochia ase Donya. Igo nkolaanie egento keria kiarorekana iga iga ekero tobwate president, amagoso aria arorekanete ya okorama omwana oito Tonya Toto, aria na amagoso tokoraani kabisa ase eward yaito ya Ichuni, monto onde bwensi ochangiete egento keria, atosike Ichuni. Laania egento eke ki'omwana Tonya Toto omogambi, baria onye ba onye kwabangete sauri yao, naende naye gotorakomanye, amang'ana aye ntomanye ng'a nki ekoera okorama omogambi. Bamanyete naende bakaba bono iga ntorabamanya, naende ntotageti batoramere omwana oito, egekogera omwana oito nigo achete aa agatosaba chikura tokamoa buya, bono ekero agocha nomogambi, inki rende bakomoramera omwana oito taratogosera, taratotebia mang'ana ande, igo tore buya nere, intotageti gekorwa ekio keiroreru kabere gochia ase omwana oria oito omogambi tori tonya toto. Iga ere egesio ekenene konyora epresident gocha seito aiga Ichuni ward. Igo togoteba mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, lakini oria ochia korama omogambi Tonya toto, tumemulaani na asirudie tena. Igo ase amang'ana aria twarora iga iga, Tonya totare kwogererwa iga, abanto bamwogerera ntobamanyeti naende ntomaete ase barwete. Inche nomoibori o Ichuni ward amatuko amange iga iga, omwana oria Tonya Dodo nomwana oito, nonya ogasogete gochia elsewhere, nabo tokomosika tomoe amasikani aye, tari intwe togwenerete gocha komotebia ng'a ng'a aye yaya yaya yaya. Igo amang'ana aria ekero epresident yacha aa, Twayagikeirie ase ase enchera enene mono, nintwe abanyene Ichuni ward iga iga. Ekero twabekerete chikura, nabo twarora obosooku sana ekero akwamerwe ase omogambi igoro, nabo ere obosooku. Tware gosaba baria bakorete ring'ana riria, naende emoirorera gaki onye moraa gose onye moyio iga iga.